in panitiang mo boy pa kapatyan ng matsu kayin na kasi akadoy tu viaten hasin kakamo katsantwa Tuti nakakalo asot ahoman kamtu ngiloin siyande bantukin an kanhulai an kate ay kabal di kalay Rom angan beruk amhekulatum Zaitin ya sonak mansu tina kasi Siman selo patyan laksong tu Kri Jisu kan moy patong in Nun sang punmak asi